TTDC headquarter ni bisingo kalaijak khumulung berai khri thayo hasini joto lukorokno berai phailayu nok nukhungni borokno tilagi bayap sakchalai rok bahaino berai phailayu oro Christmas ni simi chengui bisi katal tei Saraswati puja rogo bahaino belaina borok ko thumjago o naithothok khumulung parko berai phailayu hasini lukorok tabu khumulung parko manthok sinai toy train bahaino tabuk lukorok o toy train kawino khumulung park bising rogo borok yang berai mansinai toy train no chengi rijaka tini no khumulung parko tei borok rok belai no khatungjak o toy train kanani bagui bwskangni bisirogo lukurok khumulung parko berana phaika hingke o toy train kawino berai bo haino mansinai. Media songno oke tei oro joto pargo joni khumulung iku pargo dara phainai thakai tongnai ro ba dara safaija gorno joto no hambai jini khumulung park tam facility tong tabuk oro khumulung naijang nayo pat bisingo sini oro facility toy train tongo gayang bisingo srairokni kid play zone mat borok srairok thumjanai chokjanai obai tongo ke khumni to proti bosor ongo ke taklai bo hai varieties rok khumrok tu khata varieties temo katalia ajeni je varieties no studio kaimungo kisa helai systematic kisa placement no bisa alka placement khaika getabo ayang ma bisingo sung photo selfie point nini kaisa khumni bai bisa obo sajokjak aro proti bosor no photo bojana bagai boi khum bisingo khayo gaga a bisingo na tei sung ben kaisa photo bojana bagai kaham ke sung khlai kha achrai rong ni thungjana rok bahai taklai tese katalok da phai srai thungjanai semane sai taklayo sung katal na hakha gaga aro to tong ungone sokjangnai ke solo jangnai abo totally sung kid play zone huta tase agin se tase model naithok da tu bahai model naithok tabo project cholai domuni ke to kaisa musical fountain cholai dom bo to tabo salomia ke tau khumulung par ka bu ka dili da nai mana ja tau ko mai continue da आगे सिनी माने आगे के हाइनो नॉर्मल से सीजन साराव हंके तंगमनि वीकली क्लोज दे मंगलबार तंगमनि गताबो जों दिसंबर जनवरी फेब्रुआरी और 3 मास हंके पूरा माने फुल डे खुलाता khola जेकुनो আমাকে দিল্লি না তাও খোলা তো না 3 মাস জরা তৈছে 3 मास जरा फेब्रुआरी जरा तंगनाय एर परीक्षा फेब्रुआरी परीक्षा हाइन आगे नि जे क्रुज दे तंगनि अब कन्टिन्यू